Kalau ini Imbrida C2, di sini Hoba. Sepertinya ini cocok untuk lahan saya. Namun untuk buahnya sendiri sangat menggoda. Dapat dilihat di sini, buahnya sangat berisi dengan baik sampai dengan ke pangkal-pangkal malainya. Ada di sini semua. Ini. Namun dapat dilihat di sini untuk Imbrida C2 sepertinya ini cocok untuk lahan saya.